Affairs, Republic Marshall Islands. Majuro Atoll Local Government Police Force. Majuro Atoll Local Government Police Force. Police Force, Republic Marshall Islands. Majuro Atoll Local Government Police Force. Ladies and, how about a clap hand to ROC Marching Band? Republic of China, Taiwan, Republic of Marshall Islands. Leḷọk juon kabbokbok ñan Japan eo an ROC. Eo an pojak jar kein kiiō. Disable, ajri ro rej disable, special education, jen kabbokbok ñan disable. Ālikin tok ej Assumption School. Calvary Preschool. Dallas Elementary School, DES. Principal kab vice principal eo iṃaan. Principal raṇe jān DES. Leḷọk juon kabbokbok bwe DES ear kwaḷọk kopij eo elōñtata ilo Mājro in. Rebōk tūp eo ilo kwaḷọk kopij eo ilo collection eo. Laura Elementary School. Rairōk Elementary School. Rita Christian School. Rita Elementary. Elementary School, RES, ear bōk nōṃba 2 ilo Kuḷaak Komij ñan karreoik Mājro Atoll. SDA School. Uliga Elementary School. Wōja Elementary School. Middle School. Assumption High School. Calvary High School. Marshall Islands High School. SDA High School. Laura Academy School. And our friend from College of the Marshall Islands. 4 hours a day. Ajri ro nejin jān Salvation Army. tōprakḷọk iien in kōn jar. Innām inaaj kūr ñan Reverend Alkune Jani bwe en wōnṃaanḷọk im tōprakḷọk iien in kōn jar. Jen jar kiiō, let us pray. Kōmij kūr ñan eok aō Anij ilo jibboñōn rainin. Kaṃṃoolol eok kōn raan eo an aelōñ kein im eḷaptata ilo ḷōmṇak ko am, kōḷmānḷọkjeṇ ko am, barāinwōt aolep ṃakūtkūt ko otemjeḷọk am. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, kōnke kōm maroñ in pād ilo ājmour im kajoor eo an rainin ñan wōnṃaanḷọk roñjake aolepen naan ko raorōk jān ri tōl ro am, irooj ro am, kab ro tōllọk er kōṃakūtkūt rainin. Jar im kajjitōk kiiō bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep men kein jiṃor im kōm ar kōllaajrak kiiō kōn ñan unin kweilọk ko an rainin. Jipañ aolep ro raar coordinate program in. Eḷaptata kaṃṃoolol eok kōn kien aolep am ilo aelōñ kein bwe ear set aside rainin bwe kōmin maroñ in koba ippān doon im nōbar eok Irooj, kwaḷọk aṃ utiej būruōm kōn aelōñ kein am ilo jabdewōt wāween eo kwaar kōmaroñ kōm kake. Kōjeraaṃṃan rainin jān jinoin ñan ñe enaaj jeṃḷọk. Āindein ij jar im aō im kajjitōk wōt ilo etan Kraist Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool rikaki. Kōn jet utaṃwe ko im jaar jab maroñ eḷḷā ioer, preamble reading eo enaaj etal wōt im wōr oktak. Ijoke naan in karuwainene eo, jen wanlaḷtak ilo laajrak in program in, im naan in karuwainene eo, karuwainene eo ej joḷọk bōd. Ej itok jān Leroy Fatma Jerkea, im ñe imaroñ kile bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik ak eo ear jitōñ bwe en kwaḷọk naan in karuwainene eo. Im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo laajrak in program in an jibboñ in. Kōn wōt bar jet utaṃwe ko, innām ennaan eo kiiō enaaj itok jān Mayor eo an aelōñ in Mājro Atoll Local Government. Im kōn ke jet utaṃwe ko ear jab maroñ itok, eo ej itok ilo etan ej Honorable Joban Kabua, juon iaan executive ro. Im ilo iien in inaaj kile Executive Joban Kabua bwe en wōnṃaanḷọk wōt kōn naan eo an Mājro. Koṃṃool. Juon aō naan in kile im kautiej President Note im First Lady Mary Note, Reverend Balikune Jani, Irooj Bōtañ Oeak eo ilo ikijjien Ṃoken Irooj, aolep irooj im lerooj ro jān Rālik im Ratak, member in Nitijeḷā, ambassador ro jān United States, ROC im Japan. Aolep ri-utiej rein ijin, ri-jikuuḷ ro, im aolep armej rein raar kobatok jibboñōn rainin. Jouj ar itok jān ijoko rettoḷọk tūrtūr in Mājro in, bwe jen itōn keememej 22 iiō rūttoun jemān in ad. Eo im kein make jaar eiki im kōjenolọke bwe ej kien eo ad eutiej tata. Kōj aolep jen ṃōṇōṇō im eḷaptata jen kaṃṃoolol Anij Jemād kōn jet armej ro raar kōjerbal lokjak ko aer bwe jerbal in en tōprak. Eḷaptata late President Amata Kabua. Ilo etan lerooj ro im irooj ro, local government eo an aelōñ in Mājro in, ij ṇa ainikier im lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan ñan His Excellency President Note kōn jerbal ko an reṃṃan im eḷaptata kōn jerbal in jeṃdoon eo ikōtaan kien eo eoḷap im local government eo an aelōñ in Mājro in. Bar juon alen, jeraaṃṃan ñan Republic in ilo keememej kein ka-22 an jemān in ad. Kōn naan kein reiiet wōt, koṃṃool tata. Koṃṃool. Ṃokta jān aō bar ba jejjo ioon naan ko rej jab lōñ, ikōṇaan barāinwōt leḷọk naan in nōbar kab kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol Anij ilo an kar jutak ilikin kōttōpar kein an aelōñ kein bwe ren maroñ in tōprak. Im eñin jej maroñ in kaṃool ilo rainin. Ilo iien in ke ikōṇaan kile irooj ro ad reḷḷap ilo aelōñ kein, lerooj ro. President eo ad, His Excellency Kefa Āinwōt, barāinwōt First Lady eo. Minister ro ilo kien in, Speaker ro an aelōñ kein, ro uwaan Nitijeḷā eo, rikaki in kabuñ ro, diplomatic corps eo, mayor ro an aelōñ in im ear bōk jikin ilo iien in, barāinwōt local government eo an. Koṃwōj otemjej, koṃwōj ar kweilọktok ilo iien in. Ekoba rein ṃōttad im jerad im raar itōn kaiboojoj rainin ad jān ROC. Ri-jikuuḷ rein otemjej ilo peḷaakin Mājro in kab armej in aelōñ kein. Ikōṇaan kwaḷọk aō naan in kile koṃ otemjej kab nōbar koṃ ilo iien in. Āinwōt aō kaṃṃoolol Anij ilo an kar jutak ilikin kōttōpar ko an, mettoḷọk ko an late President Amata Kabua, President in ad ekāāl rainin, Kefa Āinwōt, im ro raar jutak ippāerro ñan kōṃṃan bwe aelōñ kein en maroñ in jenolọk im mour iuṃwin juon an flag im jemānāe eo me jej itōn keememej rainin. Ejjeḷọk juon naan eḷap inaaj kwaḷọk ilo etan rainin kōnke ej kein kar 22 deen alen ad wōj kobatok ijin im keememej rainin. Im naan ko jaar kwaḷọk ilo kar kōpeḷḷọk eo ṃoktata im kōjeraaṃṃan eo ṃoktata, ej errein jej aliji ṃaantak wōt ñan rainin. Im ejjeḷọk unin bwe ña in bar kwaḷọk eḷapḷọk bwe ewōr aō tōmak im kōjatdikdik ke aolepād wōj im meḷeḷe. Men wōt ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bōk jidik ko aō ikijjien naan ṇe an rainin ke ej ba Jibrenae. Jibrenae ej juon jebwe. Im jebwe in, jebwe eo ṃoktata ear waḷọk ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap. Ilo iien eo ke ḷōṃaro nejin Liktangōr raar kōṃṃane iaikuj eo aer im jibadek rear. Ilo iien eo ke Liktangōr ej kobọkwe wa eo an, ak kwōjake wa eo an ḷeo nejin Lik tata Jebrọ, ear kōjjeṃṃooj aolepen men ko otemjej im ba Jebrọ en kōṃṃani. Im juon iaan men ko ej ba nejū bar jibwe eo Jibrenae ṇe. Ej jebwe eṇ me ej jinen juon wa. Ilo juon wa elōñ jebwe, ewōr jebwe naan eṇ, ak ewōr juon jebwe kwōj bar ejjeradik kake. Bōtaab Jibrenae eṇ ijo jikin ilo wa eṇ ej eoṃ in petak eṇ. Eṃōj aer kōṃṃan jikin ṇa ilo eoṃ in petak eṇ ippān eoonḷọk eṇ. Im eḷaññe enaaj wōr emergency ñan jebwe ñan jet, ñe enaaj dik kōto, rej ba ke jibwe tok Jibrenae ṇe. Bwe kōnke jebwe eṇ Ejjab eddo im kilōk wōt, ak ebarāinwōt juon jebwe eo ekadik ḷap an aetok. Im ñe wa ṇe ejjab peek jebween, kōn an ḷap kōto im ḷap ṇo, rej ba bar letok jibrenae ṇe jān aō petak ṇe bwe jen kōjerbale. Kar ṃokta ḷọk jān jebwe in ear wōr juon jibrenae ilo aelōñ kein. Ej irooj ro ad. Eḷaññe ej ettōr im wōr jirilọk in ṃanit, ak jabdewōt wāween eo etal im pok ilo ṃanit, rej ba bōktok irooj eo bwe en kajiṃwe. Wāween dein an jibrenae ṇe jerbal. Rainin, jemaroñ in ba President im cabinet in ad, ak jemān eo ad. Bwe eḷaññe ej ettōr im wōr kakien kaṇ rej ettōr im apeḷḷọk ippān doon im idaaptik, jeba jibwetok jemān eo ṇe bwe jen kajiṃwe. Im eaorōk naan in jibrenae. Bwe kōnke ear jab jerbal ilo tōre ko, ak jej bar lo ke ebar jerbal rainin. Ekwe men eo iar kōṇaan bōk jidik kuṇaan kōmeḷeḷeik. Ejjab ñan koṃeañ rūtto raṇ bwe koṃeañ meḷeḷe ta in, ak ñan ajri rein me rej diktak in aelōñ kein, ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein. Koṃ kōṇaan eṃṃool. Koṃṃool tata, MC. Mr. and Madam President, Irooj and Lerooj, members of the Cabinet, Diplomatic Corps, members of the religious community, and other distinguished guests and friends. It is my honor to read the following message from President Bush to President Kessai Note. Dear Mr. President, it is my great pleasure to extend to you and to all the people of the Republic of the Marshall Islands my best regards on the occasion of your National Day, Constitution Day, March 1st, or May 1st. Over the decades, the close and mutually rewarding partnership between our nations has enabled us to work together to foster economic development and to preserve peace. The United States values this relationship, and it is my hope that it will continue to grow in the years ahead. My warmest congratulations to you and to the people of the Marshall Islands on this important day. Sincerely, George W. Bush, President of the United States. I would like to take this opportunity to also extend greetings and best wishes from the people of the United States to the people of the Marshall Islands. Thank you very much. Ñan an wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ennaan eo eḷap an rainin. Koṃṃool, Master of Ceremony. Ṃoktata ij kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour kab kōn Republic in an Marshall Islands. Kein karuo ikōṇaan kwaḷọk aō kile irooj ro ad ilo aelōñ kein, Chairman Board ak Ḷoeak, kab irooj ro jet rej pād ijin kab ro rejjab kobatok. Kwaḷọk aō kile im kautiej er. Ikōṇaan kwaḷọk aō kile im kautiej aolepen rein raar kobatok jān likin. Ritōl ro ad ilo kabuñ, ilo ṃanit, ilo private sector, kab jān kōjwōj ilo community in. Ḷaptata ñan ajri rein raar bōk kuṇaer ilo jibboñ in rainin. Ennaan eo an kien eo ej itok jān Minister Nita Lowey. Ej kōṇaan wōt kwaḷọk jet aō ennaan in kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo jabdewōt wāween ñan kōṃṃan bwe en tōprak rainin ej juon raan in ad wōj ṃōṇōṇō. Im ḷaptata ikōṇaan kile rein ṃōttad jān likin ro raar kobatok ñan kōṃṃan bwe en aiboojoj rainin ad wōj. I would like to take this opportunity to recognize the profound presence here today of our friends from overseas. First of all, I want to recognize the presence of the Honorable Chargé d'Affaires from the Government of Japan, and also to express my deep sense of gratitude and appreciation for all that the Japanese government has provided to the Marshall Islands over the years. And secondly, I would like to recognize the presence of His Excellency Ambassador Michael Senko, and also with my gratitude and appreciation for all that the United States has done and given to the Marshall Islands over the years. And I look forward to work even closer to promote the special relationship that we have between our country and the United States. Also this morning, I'm very happy and pleased to acknowledge the presence of His Excellency Ambassador Liu from the Republic of China, and I'm especially heartened and appreciative of the significant performance by the Chinese Naval Academy and the marching bands. I want to thank you all for making this day a very joyous occasion for all of us. Once again, thank you all, and the Honorable Minister Nida Lorok will now speak on behalf of the government. Thank you all. Kaṃṃoolol President eo ad wōj ilo an letok iien in bwe en ṇa ainikien kab kien eo im armej in aelōñ kein. Meñe aelōñ kein ad redik wōt, jej lo bwe eṃṃan eo an Anij kab jouj eo an ñan kōj ejjab likjab jān jinoin ñan rainin, āinwōt ilo kobatok in jibboñōn rainin. Im eḷap ad utiej ilo jibboñōn rainin ñan reilōñḷọk im kaṃṃoolol kōn juon raan eo eṃṃan. Ikōṇaan kile chairman eo an Council of Irooj, kotak Loeak, President eo im First Lady, Cabinet eo im kōrā ro, Speaker ro ruo, Speaker kab Vice Speaker, Nitijeḷā eo, Mayor eo an aelōñ in Mājro, Lerooj Atema Zedekiah, eo kōn jipañ ko an jemaroñ in kobatok ilo aelōñ in an, kab irooj ro jet jān ṃōñā eo juon. Ri tōl ro ad ilo ṃanit, ri utiej rein ṃōttad ilo diplomatic corps eo, ro ilo business ko, private sector eo, ro ilo doulul ko ilikin kien ak NGO, ra ko kajjojo an kien, rein raar kobatok ilo rainin, im ko ro koṃij roñjake program in ilo aelōñ ko ilikin. Barāinwōt ñan juon special kautiej ñan ambassador ro jān laḷ kein jilu, ambassador eo an Republic of China, Taiwan, ambassador eo jān United States of America, im barāinwōt ambassador eo jān kien eo an Japan. Eḷap aō utiej ilo rainin ñan ṇa ainikien kien eo ilo etan President eo an laḷ in ad ñan kwaḷọk ko ñan koṃ wōj jejjo naan ko ilo eḷap kaṃṃoolol kab kautiej. Eḷap aō kaṃṃoolol kōn iien in letok ñan eō bwe in maroñ kwaḷọk ñan koṃ wōj juon bwebwenato. Bwebwenato in ejjab aetok, bōtab eḷap an aorōk ñan kōj wōj kajjojo im kōj wōj aolep armej in aelōñ kein. Bwebwenato in ej bwebwenato in jemān eo ad. 22 iiō ko remootḷọk, iuṃwin karōk ko an ri tōl ro ad iṃaanḷọk, ro im raar jinen im jemān aelōñ kein, jaar kakūrṃool im kapen jet kakien ko ñan jurake im kōjparok jiṃwe ko ad āinwōt juon laḷ ej kien e make. Kakien kein reḷḷap in jemān eo ad. Ilo lukkuun ṃool, jemān eo ej juon men in letok jān ro raar eṃṃaan in jerbal ñan eik im kemour jemān in kōn naan ko kōn jiṃwe im maroñ im eḷap ad kaṃṃoolol kōn men in. Jet iaan naan ko raorōk tata ilo jemān eo ej pād ilo Article 1, Section 3, im ej kwaḷọk unin tōl eo an jemān eo im ej eñin. Ñan kōtōprak kōttōpar ko ikijjien kien jiṃwe im jejjet kōn kōḷmānḷọkjeṇ eo ejiṃwe im imminene ko ad. Eñin ej jolōt eo ad ri-Ṃajeḷ. Eñin ej pedped ilo laḷ in ad. Rainin ewōr 22 iiō in ad imminene kōn wāween kien e kōj make ilo ad jerbal kōn jeḷāḷọkjeṇ im imminene. Ilo ṃool, 22 iiō ejjab juon tōre eo eaetok. Āinwōt ke elōñ iaad ijin jej keememej tōre eo an Trust Territory Government eo. Jet iaad jemaroñ keememej likḷọk ñan iien eo im kajin Japan ear bōk jikin kajin pālle. Eṃool bwe 22 iiō eḷap an kadu ilo mour an juon laḷ. Bōtab elōñ wūn ko rainin im jej aikuj buñbūruōd kaki kōn ke ilo tōre in im ekadu wōt elōñ men in wōnṃaanḷọk ko eṃōj ad wawa ioer rainin. Kweilọk ko ñan kōeppānḷọk jemān eo, Constitutional Convention eo, āinwōt ilo an kar ijjino ilo 1978. Im ear eḷḷā, im ilo 1979, May 1 raan, ekar bōk jikin. Ewōr jilu tōre ko reḷḷap ikijjien jemān in, eo juon ilo 86 eo, eo me ilo kar jibadbad ko relōñ, ear tōprak jilu kōttōpar ko, eo kein kajuon bwe en oktak āt eo jān Government of the Marshall Islands ñan Republic of the Marshall Islands. Eo me ej kaalikkar ke juon laḷ ewōr an ṃanit, ewōr an jiṃwe, ewōr an anemkwōj, im ewōr an kajin. Ilo tōre eo tok ak jemān eo, ejja ilo jemān in wōt, ear barāinwōt kaalikkar ilo juon iaan tōprak ko, bwe ilo āinwōt jej ba āne in kiiō, eṃōj an deḷọñ ilo tūrtūr ko emān, ko me rej kūtbuuj ilowaan oror eo ej kūtbuuj aelōñ in Marshall Island. Ilo jemān eo, convention eo āliktata, ekar alikkar bwe ewōr juon men eo eaorōk, im ej ad jolōt jān eo ri kōṃanṃan. Eo bwe kajin Ṃajeḷ ekar aikuj anjọ ioon kajin pālle, ak ear bōk jikin ilo jabdewōt iien ko eḷaññe enaaj wōr tarpok ko ilo jikin ekajet ak ilo jikin opiij ko, innām kajin eo naaj ḷoor ej kajin eo ad im ej letok in Anij. Ilo lukkuun ṃool, jemān eo ej juon men in letok jān ro raar emmejrake jerbal eo ñan eik im kemour jemān eo in kōn naan kōn jiṃwe, maroñ im eḷap ad kaṃṃoolol. Jet iaan naan ko āliktata ilo jemān eo ej pād ilo Article 1, Section 3 eo. Ñan kōttōpar ko ikijjien kien jiṃwe im jejjet kōn kōḷmānḷọkjeṇ eo ejiṃwe im imminene ko ad. Rainin, 22 iiō ejjab juon iien eo eaetok, bōtaab jej bar kobrak ijin bar juon alen ñan ad kautiej rainin eo me kien in ad eṃōj an tōpar 22 iiō dettan. Ilo kweilọk kein elōñ iien jaar aetwerōk ippān doon, bōtaab ñan wōt pukot meḷeḷe ko rejiṃwe im jejjet ñan eddekḷọk eo an aelōñ kein ad. Ilo 1996, laḷ jidikdik in an ad ilo an kar kiiō erom 7 jimettan iiō rūttoon, ālikin ad kar bōk bwe en nejid, jemān eo ekar kobaḷọk ippān kien eo an Amerika kōn juon bujen jemjerā āinwōt an kōmḷọk ilo Compact of Free Association eo. Ri tōl eo ad eḷaptata ilo tōre aorōk in ilo bwebwenato in, late President im Irooj Ḷapḷap Amata Kabua, ekar jutak ijin, ejja ijin wōt jo jej kuktok ie rainin. Ekar jutak ijin im eñin enañin 12 iiō ko remootḷọk rainin, 3 iiō ālikin ad kar saini Compact of Free Association eo im ba naan kein. Jān iọkwe eo ami ñan laḷ in ami, ñan iọkwe eo ami ñan baaṃle ko ami, im kapijuknen im jolōt ko ami āinwōt juon ri aelōñ in Ṃajeḷ. Jukjukun pād in ad ej juon eo eoktata ilo kadkadin ṃanit. Ej jukjukun pād eo elōñ Ej jukjukun pād eo elōñ mejirjir kōn kautiej im raorōk doon. Ej juon jukjukun pād eo elōñ eṃōṇōṇō ijo kajjojo armej eṃōj kake aikuj ko aer ie. Ṃajeḷ in ej ad jolōt. Rainin ij bar reilikḷọk ñan naan kein, iọkwe eo ad ñan doon, ṃanit kein ad, ad lale im jeḷā ṇae doon, im utiej eo ad kōn laḷ in ad, rej pedped in jemān eo ad. Ilo bwebwenato in ad, emān wiik ko remootḷọk, ro jān doulul ko ak jān aelōñ ko ilikin, ro jān kajjojo doulul im ḷamḷam ko ilo jukjukun pād in ad, raar kuktok ippān doon ioon Mājro, im ejaake national vision ak mejānkajjik eo an Marshall Island. Ri-kweilọk rein raar pijaikḷọk juon Ṃajeḷ eo im eḷap kapeel im jeḷāḷọkjeṇ ie. Armej ro ie raejmour im waemourur raar lo juon Ṃajeḷ eo eḷap leen tōprak ko im jerbal ko rej waḷọk jāne. Armej ro ie rej mour ilo aer jeḷā ṇae doon im jeḷā mijak Anij im bwe anemkwōj, jiṃwe im maroñ an kajjojo armej ren pād ilo kōjparok. Ṃanit eo en jab jako im bwe ilo ad kadedeḷọk Marshall Islands jen barāinwōt kōjparok peḷaak ko peḷaakin. Jemān-e in jej kōnono kake rainin, jemān-e in ad, jemān-e eo aṃ, kar ejañin ñan kakūrṃool kōṇaan, aikuj im kōttōpar ko an armej in Marshall Islands. Ij kōṇaan kaalikkar ñan koṃ, eḷaptata ajri jidik rein, bwe bwebwenato in ad ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ilo ṃool, elōñ wōt ijjino ko, ak ilo ḷotaktok an juon niñniñ, jerbal in kalōk eṃ eo ekāāl, campaign eo an ra eo an jikin jeḷāḷọkjeṇ ñan kalōk juon pedped in ekkatak eo ekāāl, eo im enaaj ibwiljin kōttōpar ko jet, maroñ jino kilaaj in kindergarten ko ilo aolep jikuuḷ ko an kien. Ilo ad koba ippān doon baaṃle im ro ṃōttad im ijjino in ekkatak ej ilo ad bar jepḷaak ñan tebōḷ in kōnono eo ippān Amerika. Ippārḷọk ñan tebōḷ in negotiation in, jenaaj bōk plan eo im ej kaalikkar wāween ko im jenaaj kōṃṃani ñan pukot plan eo im ej kaalikkar wāween im jenaaj kōṃṃani ñan pukot iṃaan ilo iiō kaṇe 15 rej itok. Im ej pedped wōt ioon ḷōmṇak, ettōṇak, im kōnono ko, im jar rie ilo naaj kweilọk ruo. Kōn men in, ri kweilọk rein ad ñan compact eo kein karuo renaaj wōnṃaanḷọk kōn juon wōt ainikien im jej leḷọk ñan er unin tōl in an rainin, Jebōd Ṇae. Ekkar ñan bwebwenato, iban bōk eḷap iien ededeḷọk kōmeḷeḷeik jebwe in kōnono kake ippān ri kōnonoḷọk iṃaan. Ikōṇaan wōt ilo iien in barāinwōt kwaḷọk ke eḷaññe Jebōd Ṇae in ej jerbal ñan jemān-e in ad ilo iien ko ej buñ utar, kiiōr im ḷañ ko, innām ettōr eo in ñan kōjerbal Jebōd Ṇae. Im eḷaññe enaaj jejjet iaḷ in, jabdewōt iien rūtto ro rej juon arro jān kwōj bwebwe ñan lọjet, buñtok bōḷḷoor ibeb. Relkake tak jān turin ṃōṃan eo, ebuñ tōrerew eo. Bwe en jab le wa in, a jen kajiṃwe āinwōt an rūtto ro kar bar juon arro jān, eto kōpdan uktak ḷōṃa, ri aelōñ jān an buñtok mare. Jej tōmak wa in eban mare kōnke jejeḷā ke ej juon laḷ eo ej tōmak ippān Anij. Kōn men in ilo an jiroñ im likao ro nejid deḷọñe kōnono ko ippān kien eo an Amerika kōn juon ao eo eḷap ilo July in, jej aikuj kōjerbal meḷeḷe in an Jebōd Ṇae ñan ejaake juon kwōn ippād make ṃoktata. Kwōn eo ej bwe jej aikuj pojak ñan iien kōnono kein ippān laḷ eo eṃōj ad jemjerā ippād ilo ad kajoor, ilo ḷōmṇak im peran kōn jiṃwe im eḷaptata wōnṃaanḷọk ilo ad jeḷā ia im ta eo jej jibadeke. Ij kōṇaan iuṃwin rein rej kobatok ijin rainin im ro rej roñjake ilo radio ko bwe kōjwōj jen aolep bōk kuṇaad ilo ṃakūtkūt ko eṃōj plan e ñan rainin im en āindein ad bōk kuṇaad ilo jibadbad im kōttōpar ko an laḷ in ad. Coordinating committee eo an iiō in im ekoba ro jān ra ko an kien, business ko, jikuuḷ ko, ri tōl ro jān jukjuk im pād eo im kabuñ ko, raar kōmaat aer maroñ bwe Constitution Day in an iiō in en juon eo jej naaj ṃōṇōṇō kake im keememej ilo iiō kaṇe rej pedotok. Ñan committee in im koṃwōj aolep, Kōm kar letok peim jān maroñ keememej jemān eo ad rainin, armej in Ṃajeḷ rej lewōj naan in kaṃṃoolol eḷap im utiej. Ij bar kōṇaan bōk iien in eṃṃan ñan bar juon alen kaṃṃoolol ro raar bōk kuṇaer ilo kweilọk eo an Nurse 2, eḷaptata ro im raar itok jān aelōñ ko ilikin im jān laḷ ko ilikin. Barāinwōt Marshall Islands ej kaṃṃoolol coordinating committee eo im aolep ro raar letok ijoko kuṇaer kōn kijejeto im kate ko aer ñan kōṃṃan bwe en juon kweilọk eo eṃṃan im ḷap tōprak in. Rein jemed im jined rainin, rein jemed im jined rainin, im koṃwōj aolep, ilo ami bōk kuṇaami ilo ṃakūtkūt kein an rainin, ej kwaḷọk juon jetōb ippān doon im mejatoto in utiej kōn laḷ in ad, im eḷap aō ṃōṇōṇō im utiej ñan aō bōk iien in ñan kaṃṃoolol koṃwōj aolep. Bwebwenato in ad eo im ej kūtbuuj iiō kaṇe ṃaantak ālikin ad ejaake jemān eo, ekoba bwebwenato ko an rūtto ro ad, ej wōnṃaanḷọk wōt rainin, im ejāmin jeṃḷọkin in, im ejjab jinimnoñ jinimjedu. Ilo ad wōj wōnṃaanḷọk wōt kake, jej kalliṃur bwe jej naaj kōjparok im kemour bwebwenato in ad ilo ad likūt iṃaan ilo būrood kajjojo. Bwe men in letok ko jān Anij eo jemed emour im eo eṃool, im ej Anij an ro jiṃṃaad, ej kwaḷọk bwe Marshall Islands ej kapijuknen eo an armej in Ṃajeḷ. Ilo iien in, ikōṇaan barāinwōt ṇa ainikien President eo, im bwe en pād ilo rekōt ko an kien kab ko an raan kein, ilo raan in Liberation, ilo raan in Constitution Day. Ikōṇaan bōk iien in ñan kile aolep ro me rekar bōk kuṇaer im rup ānbwinnier ñan lolorjake kien in jān jinoin, im ro jān jinoin kankan eo kein kajuon rekar bōk kuṇaer ñan lolorjake bwe kien in en maroñ in tōprak im jen mour ilowaan ṃaantak rainin. Joḷọk bōd eḷaññe enaaj bōk eḷap iien eo aorōk ñan koṃ ajri raṇ. Im eḷaññe rūtto rein renaaj ṃōk, ekwe koṃ maroñ ṃadjake bar jet men ak inaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan riiti bwe aorōk ñan ad wōj jiṃor meḷeḷe eḷaptata ajri jidik rein. Elōñ wōt ro rejako iaan ḷaḷḷap ro rekar lolorjake jemān in kein kajuon. Ak rainin ej wōr wōt jet ro rej mour im rej jerbal wōt men in wōnṃaanḷọk ko an laḷ in ad. Ikōṇaan bwe jen dedicate iien in kab leḷọk ñan kautiej aolep ro me ekar rup ānbwinnier im barāinwōt ñan kile baaṃle ko aer ilo aer kar lolorjake kab kōtōprak juon iien eo ekar pen, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe ekar tōprak. Eñin jej kobatok ijin ñan keememej 22 iiō dettan. Ikōṇaan ṃoktata kile im kautiej late President Kabua eo me ej jemān kien in ad kōn kapeel ko an im kōn kijejeto eo, eo me jej watōke ej eo ej jemān kien in an laḷ in ad eo me jej mour im kōjparok ṃaantak ñan rainin. Ikōṇaan kile jān rein raar jino jemān eo kein kajuon, Delegate Reuben R. Zackhras, Aelōñḷapḷap, kar president eo an kankan eo. Delegate Ermias Kevin, ejako, jān aelōñ in Kuwajleen, kar ri-jeje eo. Delegate Jormeto Abin Ujae, Delegate Irooj Benton Abraham, eo me ejako Wūjlañ im Ānewetak, Delegate Pilimon Amram eo ejako jān aelōñ in Jālwōj, Delegate Ardaji Andrew jān aelōñ in Arno, Delegate Adelan Anien ilo Kilaan ejako jān aelōñ in Naṃo, Ṃajeḷ Attari Utrōk, Delegate Ajeḷọk Peaja Naṃdik, Delegate Honor Mikael Kōpele jān aelōñ in Likiep, Delegate Juji Jutaro eo me jān aelōñ in Mile ak ekar kweilọk ilo etan aelōñ kein at large. Delegate Kramer Dibru, Likiep. Delegate Leroy Neilañ Elisha, Nitijeḷā District number 2. Delegate Irooj Naṃo Ermiej jān Kilaan, ejako jān kōj, Nitijeḷā District number 1. Delegate Kanji Ipino jān aelōñ in Arno. Delegate Pija Jerwan Lep ejako. Delegate Ishmael John Wūjlañ im Ānewetak. Amja Jonathan, Delegate Amja Jonathan jān aelōñ in Aur ilo Kilaan. Delegate Jabwe George Roñḷap eo ejako. Delegate Pija Joseph Lae jān Kilaan. Delegate Kunio Juano jān Aelōñḷapḷap. Delegate Irooj Imata Kabua, Nitijeḷā District number 4. Delegate Alec Keju Mejej ilo Kilaan. Delegate Isaac Lanwe Wōjjā ilo bar Kilaan. Delegate Gina J. Laban Mājro bar jako. Delegate Irooj Lyric Laban, Nitijeḷā District number 2 ilo Kilaan. Delegate Lalej Leit Mile. Delegate Irooj Anjua Loeak, Nitijeḷā District number 4. Delegate Irooj Kotak Loeak eo me epād ijin, aelōñ in Kuwajleen. Delegate Aneka Lemwe jān aelōñ in Jebat eo ejako. Delegate Kejai H. Note jān aelōñ in Aelōñḷapḷap. Delegate Nathan Note jān Pikinni Kile. Delegate Irooj Henry Samuel eo ejako ilo Kilaan, Nitijeḷā District number 2. Pele Sawe, Delegate Pele Sawe, Mājro. Delegate Toke Sawe, Mājro. Delegate Emijwa Takbare jān Wōtto, ejako ilo Kilaan. Delegate Irooj Rilañ Tarkem Arno, ejako ilo Kilaan. Delegate Zebedee Tarkon Mājro, ejako ilo Kilaan. Anibat Timothy, Delegate Anibat Timothy Mājro. Delegate Irooj Litokwa Tomeñ, Nitijeḷā District number 3. Im Delegate Reed Taibun, ej armej eo āliktata. Bar juon alen, ilo Kilaan Kọọtej, aolep rein me jekar kwaḷọk etaer, ro remour im ro remej. Bar juon alen, ilo etan kien eo, kōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan er, meñe rej jako, ak naan kein renaaj ilọk iọkḷọk baaṃle ko aer kajjojo. Im bar juon alen kaṃṃoolol rein rej pād ijin ikijjien kijejeto kab jerbal in eṃṃan. Koṃwin kanooj in eṃṃool, bar juon alen ilo ami kar kijejeto im roñjake naan kein reḷḷap im relōñ. Koṃwin kanooj in eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Juon kab aelōñ kein ad. Jaar jino kōn jar im jenaaj barāinwōt kōjeṃḷọk kōn jar. Im ilo Kilaan Kọọtej, ij bar kūr ñan Reverend Balikune Johnny ñan an kiil iien in kōn jar. Jouj bar jar kiiō, let us pray. Jouj an ad Irooj Jisōs Kraist im iọkwe an Anij, kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar en iṃwe koṃ otemjej kiiō, tokālik, im indeeo. Amen. Ladies and gentlemen, now we welcome the famous and internationally well-known ROC Navy Honor Guard. Now the ROC Navy Honor Guard will represent the ROC Navy to present you their greatest honor.